collectif، on a bien défendu tous ensemble، الحمد لله. كما قلت لك زاد مرياح، نعرفوا بعضنا، كورنا saison كاملة في ريزي سبور في تركيا مع بعضنا، donc عندنا les automatismes، وحتى en dehors du terrain معناتها اصحاب بالكدا كي خويا. donc الحمد لله، اليوم c'était un bon match، une belle soirée، وان شاء الله توا لازم نرتاحوا بالكدا ونكملوا نخدموا على روحنا، خاطر on a un match très important في ليبيا، باش يكون اصعب، مش يكون فرد ماتش، ولازم نحضروا كما يلزم ان شاء الله. ولا لما شفنا المنتخب في الشوط الثاني dans les concentrations تاع شوية تقريبا استسهلتوا المنافس، هذا ما نجمش ياثر على مباراة العودة طالبي؟ Non، je pense pas. الحق deuxième mi-temps جبنا فرص، on a bien gardé le ballon. نعرفوا اللي un match c'est sur 90 minutes، ما تنجمش تبريسي pendant 90 minutes. حطينا برشا beaucoup d'intensité surtout en début du match. هذاك كيف حضرنا الماتش، حبينا نعملوا une grosse entame du match، والحمد لله هذاك اش صار. عرفنا كيف نماركيو على بكري ونسهلوا الامور، والحمد لله on a bien géré الماتش من بعد pendant 90 minutes. كي تشوف ال résultat c'est 3-0، on a marqué un but في ال deuxième mi-temps، ما قبلناش بونتوات. donc الحمد لله، تو كيما قلت لك الماتش يكون اصعب au retour là-bas، نعرفوا un terrain difficile tartan، donc لازم نحضروا كيما يلزم، وان شاء الله on continue sur cette lancée. Dernière question، نحكيو على ثوب جديد للمنتخب، فما اسامي جديده، كيفاش قاعدين نتعاونوا فيهم باش يدخلوا في صلب الموضوع مع المنتخب؟ نحن من البدايه، انا بيدي كي دخلت في المنتخب، le plus important c'est l'intégration. جوارات القدم يعرفوا كيف يدخلوا جوارات جدد في الجو، والحمد لله انا j'en faisais partie عامين التالي، وتوا الحمد لله كي نشوفوا جوارات جدد s'intègrent très très bien. On est une famille، on vit bien ensemble، و le plus important c'est que le collectif et le groupe il vit bien. نجموا نشوفوا زاد sur le terrain كيما نشيخوا نلعبوا الكل مع بعضنا، on essaie de jouer en possession، on essaie de profiter ensemble، الحمد لله كما قلت لك. donc c'est un élément important، وان شاء الله الجوارات اللي موجودين وجدد اللي باش يجوا حتى dans le futur نعرفوا كيف on les intègre، و ça sera un élément important. Dernière question، plan personnel، انت قاعد تعدي في performance كبيره، مواصل مع لوريون؟ اي، pour l'instant مواصل مع لوريون. كيما قلت زاد les journalistes اللي قبلك، le plus important اللي لازم ما نحبش نخمم على حاجة اخرى، juste على ال terrain. توا لوريون ils m'ont fait confiance، و c'est un club qui يعاونني باش نكمل نتحسن، باش نكمل je performe و je grandis ك joueur وكشخص. donc الحمد لله، le plus important لازم نكمل نركز على les entraînements نتاعي، je continue à être sérieux، و les performances ومن بعد اللي في الخير ربي يسهل فيه ان شاء الله. Une petite question منتصر، اليوم ايضا نجم نحكيو على charnière جديدة في l'équipe nationale. ذكرنا في ال période جعايدي بدره. و la deuxième moitié de la question، est-ce que tu préfères jouer évoluer في défense 3 ولا défense 2؟ Charnière جديده، الحق انا وياسين لعبنا برشا مع بعضنا، que ce soit déjà في ريزي سبور في تركيا عدينا saison كاملة مع بعضنا، اما حتى في المنتخب معناتها les premiers matchs اللي لعبتهم لعبت برشا زاده مع ياسين. donc الحمد لله، الحق tous les axiaux اللي موجودين كلهم ديما ils répondent présent sur le terrain quand on a eu besoin d'eux، donc que ce soit مشكل كان les axiaux جوارات الكل، و c'est un élément important، on est tous impliqués dans le projet. اما و la deuxième partie de la question، je crois؟ Tu préfères jouer, évoluer dans une défense à 2 ou à 3؟ Ouais, je préfère, je n'ai pas de préférence. أنا déjà en club, j'évolue dans une défense à 4. أما j'ai l'habitude de jouer dans une défense à 3, dans les trois postes, que ce soit على اليسار ولا في l'axe ولا حتى على اليمين. Et le plus important, اللي الكلنا لهنا on peut s'adapter في les différents dispositifs. Oui, c'est une force قوة معناتها كي تنجم تبدل من dispositif à tout moment. و le plus important c'est تشوف l'adversaire وتشوف الجوارات زاد اللي موجودين dans le groupe، et c'est à ce moment-là تنجم تختار la tactique. اما كما قلت لك اهم حاجة اللي تكون à l'aise في les deux dispositifs وتكون performant، وهذاك c'est mon cas et c'est le cas de l'équipe زاد. ميرسي. نحسوا في اللعب نتاعك ظهير ليك ان زادك كان maturité، ثقة اكثر في لعبك. C'est vrai، c'est vrai. الحق كي تلعب في ليغ 1 تلعب ضد جماعات كبار، des attaquants كبار، والحمد لله زاد عندي un staff technique à Lorient اللي زاد il me met tout en disposition باش نكمل نتحسن، et je le ressens de jour en jour، je sens que je continue à monter en puissance. وان شاء الله كيما قلت لك c'est des entraînements، c'est un staff qui me fait confiance، c'est برشا beaucoup d'analyses vidéo، et حتى لهنا je suis dans un مع المنتخب، ال staff technique وجورات ils me donnent beaucoup de confiance ونجم نلعب لعبي. donc الحمد لله، كيما قلت لك c'est aussi collectivement مش كان individuellement. كي عندك جوارات autour de toi qui performent، يعديو زاد ماتشات كبار، انت indirectement زاد كانك sérieux، bah tu peux faire de grands matchs aussi. donc كيما قلت لك aujourd'hui collectivement فرحان فرحان بالماتش اللي عملناه، 3-0، un clean sheet، 3 buts marqués à domicile قدام جمهورنا، خاصة بعد ال Coupe du Monde. donc فرحه كبيره، وان شاء الله on va continuer à monter en puissance. عندنا un match important contre Libya، le match retour غادي باش يكون ماتش اصعب، نعرفوا les conditions tartan، donc ils voudront aussi faire une revanche. donc c'est à nous، لازم نرتاحوا بالكدا زاده ونكملوا نخدموا على رواحنا. وان شاء الله on fera un bon match. تبع في ماتشاتكم من اول العام منتصر، كانه تراجعت شوية في ال niveau l'équipe الكل، نحكي بالطبيعة خروج موفي نيجيري ظهر ياثر عليكم شويه. اي، جاتنا période، اي موفي هذاك، موفي واتارا زاد يعني l'Angleterre بورتموث. الحق c'est vrai، جاتنا période في جانفي، تعرف تبيع في les deux joueurs offensifs بتاعك اللي ماركوا la majorité de tes buts، c'est pas facile. كنا في construction، جبنا جوارات جدد، que ce soit milieu de terrain وفي l'attaque، donc لازم شوية وقت باش تبني هذاك الكل. اما الحمد لله، les 3 4 5 derniers matchs، on commence à faire des résultats، وخاصة زاد في اللعب نجمو نشوف on commence à avoir un montée en puissance collectivement في Lorient، وان شاء الله توا شادين السكه، وان شاء الله on va continuer faire une belle fin de saison. بدأت تحكي عليك من برشا، في برشا جمعيات تحب عليك، تحكي عليك برشا في الميديا في فرنسا، تعرفش فما حاجة قريبه مازال؟ انا الحق ما نحبش نتبع برشا، خاطر مازلت في une saison، مازلت على ذمه Lorient، club اللي يعمل عليا، un club qui m'a fait confiance، ونعرف ال plus important. انا كان باش نبدا نخمم على حاجات اخرين ننسى شوية terrain، c'est pas ça que je veux. donc ال plus important نكمل نكون sérieux، نكمل نترين على روحي، je performe، وان شاء الله كيما قلت اللي فيه الخير ربي يسهل فيه ان شاء الله.